Kardom Karbi Anglong News Channel kelang arat do-an aphan ta nelihin pen adap kimi akardom nangpajir-iklo, kardom. Pini Karbi Anglong News Channel abirta thanponji abang nelimen Sami Mirjilin Hansepi, non birta angton pen arjupon-iktha. West Karbi Anglong Kheroni, Mekve Hidi arong, ningkan 60 asarbura, kachekokthat pen amena apran kachepadam. Nijang Karbi Anglong keparlo Kheroni Police Station angkang Kheroni, Mekve Hidi arong inut ningkan 60 asarbura kokthat chipi pen apran kacharmut. Vosik achiklo niphai 21 ningkan 2025 arni Kheroni Police Station keparlo Kheroni Mekve Hidi arong inut ningkan 60 asarbura amena rit mate hidi kedam pen erong athengpi arong along kokthat chipidet theklongsi rong arvat atum Kheroni Police Station along birta pisi police atum adim aklong along paledam pen police atum aron ateng pen sai cheklemponlo. Kithilot asarbura amen Purno Bahi Chauhan pusi pangthekpon. Bangso aphi Kheroni Police Station along an van pen Diphu Medical College and Hospital along postmortem ponji aphan sikdangponlo. Lapen angton alam kachinidakji aphan police atum karju padoponbomlo pusi birta ripdunlo. Kheroni pen nangkelo birta Kamsing Dera report, Karbi Anglong News Channel. गाँव में या फिर वहाँ हमन के खोजे ना, यही तरह डेली करे ना, या चल यहाँ 2 दिन पर, 3 दिन पर। अब तो राती खनी तो हम कहीं जानी ना, लइकवा सुतल रहे जाके ओने घरे रहबे ना करुए। सुबेर भले हाजिरा है ना, सत कहत हमार से जे फलना है जगह में, तो जाके लइका खोल के लिए ना। ये घटना कब हुआ था? अब उ घटना का अब हम बता ना सकब कब करब पला। कब पता चला आप लोगों को? सुबेरे 7 बजे पता चला ना। कहाँ पे मिले हैं? हन्ने जंगल में मिलना है। जंगल में? हाँ। उनका नाम क्या था? पुनवासी चौहान। गांव का नाम क्या है? नेगदेवी। उम्र कितना रहेगा? 60 होगा कहीं। हाँ। अच्छा, ओकरे बाद? रसिया रहला, उहे लड़का जाके लिए ना, तो सब थाना में जिम्मा दिया है रसिया से। पहले से क्या घर में कुछ झगड़ा वगड़ा चल रहा ना था? कुछ ना, झगड़ा तकरार कुछ ना रहला। हमार घर के लगे अड़ोस पड़ोस सबे बा। मरने का कारण क्या है, आपको पता चला है? ना। हमनी से आज तक ले बूढ़ा बूढ़ी से बूढ़ा गनी जे आज तक ले झगड़े ना भइल। तो पूछ के जो अड़ोस पड़ोस बाल सबे कह दे जे आज तक ले हमन के मरद मेहरारू से कोई झगड़े नहीं के भई। ठीक है। International Day of Yoga 2025 Karbi Anglong Autonomous Council penta ingdeng 11 aphong Sarsing Teron Langkung Habe Multipurpose Stadium KASA pathu aklam alongsi pemanpo. Patumi Vosik achiklo niphai 21 arni lake pirthe adang seta International Yoga Day katalon padoponlo. Lake India Prime Minister Narendra Modi pen ajoksi international along recognize padengponlo. Laso angbong pen patumi Karbi Anglong Autonomous Council penta ingdeng 11 aphong talonponlonglo. International Yoga Day katalonpon lake monit atum e-ok epran aphan akimi asai. Lasi pini arni labangso yoga keklem mesen pu theklongsi pirthe adang seta labangso asai dengponlo. India Prime Minister Narendra Modi kapinkhatpon atengsi Assam angkang pita Vosik niphai 21 ke alongtin a-district along seta talonponlo. Lasi patumi Yoga Day pu athepi ke-enpon ke Yoga for One Earth, One Health, One Heart pu jongponlo. Lapen labangso asai kedengpon along kacherapdun National Ayush Mission Assam, Karbi Anglong pen Mera Yuva Bharat, My Bharat, Ministry of Youth Affairs and Sport, Government of India, labangso International Day of Yoga katalonpon lake Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma kapinkhatpon atengsi ladak Karbi Anglong Autonomous Council penta CEM pen chepatirpi ponsi ke-ongdung EM, MAC, MLA lapen Team Karbi Anglong abitung penta chetongdunsi patumi Vosik achiklo niphai 21 arni International Yoga Day mesen pensi sai dengpon longlo. News Report, Karbi Anglong News Channel. ভাৰতৰ প্ৰধানমন্ত্ৰী, পৃথিৱীৰ ভিতৰত জনপ্ৰিয় প্ৰধানমন্ত্ৰী নৰেন্দ্ৰ মোদী ডাঙৰীয়া নেতৃত্বত লোৱাৰ পিছত, প্ৰধানমন্ত্ৰী নৰেন্দ্ৰ মোদী নেতৃত্ব লোৱাৰ পিছত ৱৰ্ল্ড ৱাইড, গোটেই বিশ্বতে ৰেকগনাইজ কৰা হৈ গ'ল। আজি আমি পৰম্পৰাৰ পৰা যিটো আমি যোগা কৰি আহিছোঁ, আজি হাজাৰ হাজাৰ বছৰৰ পৰা আমি যিটো আমি যোগা কৰি অহা, আমাৰ গুৰুসকলে যিটো মানি চলি আহিছে, এই যোগাটো বিশ্ব দৰবাৰলৈকে লৈ ল'ব পৰা সক্ষম হোৱা একমাত্ৰ প্ৰধানমন্ত্ৰী নৰেন্দ্ৰ মোদী ডাঙৰীয়াই। তেখেতে 21st June 2014 তেখেতে UNO লগত বহি আলাপ আলোচনা কৰি আজিৰ দিনটো ইণ্টাৰনেশ্যনেল যোগা ডে হিচাপে তেখেতে ডিক্লেয়াৰ কৰাইছে। অকল ভাৰতৰ নহয়, গোটেই পৃথিৱীতে, গোটেই বিশ্বতে, ৱৰ্ল্ড ৱাইড সেইটো ইণ্টাৰনেশ্যনেল যোগা ডেটো চেলিব্ৰেশ্যন কৰা হৈছে আৰু সকলো দেশতে সেইটো আজিৰ দিনটো যোগা ডে হিচাপে, ইণ্টাৰনেশ্যনেল যোগা ডে হিচাপে এটা ৰিকগনাইজ কৰা হৈছে। তাৰ কাৰণে নৰেন্দ্ৰ মোদী ডাঙৰীয়াক আমি কাৰ্বি আংলং, অসম, ভাৰত হৈ আমি তেখেতক আমি ধন্যবাদ দিব লাগিব। এনেধৰণৰ আমি পৰম্পৰাৰ পৰা যিটো মানা অহা, নিজৰ স্বাস্থ্য ভাল কৰিবৰ কাৰণে যিটো যোগা কৰি আহে, সেই যোগাটো যাতে জীয়াই ৰাখিবৰ কাৰণে বিশ্ব দৰবাৰলৈ যিটো লৈ গৈছে, তাৰ কাৰণে আমি ধন্যবাদ দিছোঁ। কাৰ্বি আংলঙৰ আমি এতিয়া ইয়াত art and living, ইয়াত শ্ৰী শ্ৰী ৰবি শংকৰ ইয়াত ব্ৰাঞ্চ আছে, শাখা আছে, তেওঁলোকৰ শিকাই আছে, যাতে ইয়াত ল'ৰা ছোৱালী যাতে যোগা শিকি তেওঁলোকৰ নিজৰ স্বাস্থ্যটো ভাল ৰাখে, তাৰ কাৰণে আমি এইটো চিন্তা চৰ্চা কৰি ইয়াত যোগা চেণ্টাৰ থোৱা হৈছে। এনেধৰণৰ আমি ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলঙৰ বেলেগ বেলেগ ঠাইত ল'বৰ কাৰণে আমি চেষ্টা কৰিম, কাৰণ স্বাস্থ্যটো ভাল হ'ব লাগে। যিকোনো কাম কৰিলেও নিজৰ স্বাস্থ্যটো ভাল হ'ব লাগে, নিজৰ দেহাটো ঠিক হ'ব লাগে। সেইকাৰণে নৰেন্দ্ৰ মোদী ডাঙৰীয়াই যিটো চিন্তা চৰ্চা কৰিছে, আমি ধন্যবাদ দিছোঁ। Phuloni BJP Mandal atum pen chepatirpi ponsi International Yoga Day Borsing Ronghang Auditorium Hall along padopon. Patumi Vosik niphai 21 arni All India Angkangpi International Yoga Day 2025 aningkan apharman pachetongdunsi Borsing Ronghang Auditorium Hall along padopo. Lasonsi Karbi Anglong Autonomous Council CEM kapinkhat atengsi patumi Phuloni BJP Mandal atum pen chepatirpi ponsi social worker Sangpi Sabina Teronpi, VDC Chairman manpeng kedo atum chetongdunsi International Yoga Day padoponlo. Bangso along Yoga for One Earth, One Health athepi enponsi yoga keklem pen PPC methang ale kelong ma pu labangso alamthe instructor mate thanbangpi Dr. Rengmirso Ronghangpi lapen Sami Malin Kropi atum pen than pachinidun. Bangso ajaimek along man kedo atum Phuloni BJP Mandal President Bimol Kro, VDC Chairman Dhoni Ronghang, abarim Karbi Anglong Autonomous Council EM Khorsing Rongpi, lapen social worker Sangpi Sabina Teronpi lapen ongdung man kedo atum chetongdun. Phuloni pen nangkelo birta Bidor Sing Terang report, Karbi Anglong News Channel. Kechengsi World International Yoga Day nanglitum aphan mane nangke-wish lo, Happy International Yoga Day. Laso aphi neli ning ingsampiklo pini lason Yoga Day mane ladak ke celebrate anke nelitum ladak mane participant ladak mane ladak nangke session nangkebidun long anke nanglitum aphan ladak kadokave aphan ta kethan long neli ingsampiklo anke lason session mane yoga ke kaiketa ke practice ji aphan ilitum body nangke ili health ta mesen po, ipran ke-ok thai ta thak mesen po, lasi laso a-habit nangke ilitum inculcate nangji, laso initiative ke-en apot neli ning ingsampiklo anke moning ta puthot laso program along neli mane nang participate dun longji mane nangthan dunji aphansi mane kehoplo anke thank you. Ya, korte ingjir atum aphan tame kardom pajirlo. Lapen te pini ladak mane 12 nong Phuloni constituency arlo bangso World Yoga Day pu pirthe adangpi along pachetongdun pen anparta me labangso Modi kematha pen jitu pirthe adang along monit a-ok apran kemesen ta isi akenangsot pirthe labangso chari chalom along abangke pu laso pini World Yoga Day labangso katalon a-program along nangchetongdun nelitum kachinghon nai Miss Doctor Nilo Sangpui Rengmirso pen anparta me dak nelitum along nangchetongdun do, Ni Sabina, lapen anparta me ex EM lo Khonsing Rongpi, lapen anparta me dak Phuloni homosti along VDC chairman, lapen Town Municipal Board Chairman, lapen anparta me dak pini kadokave nelitum Phuloni Mondol pen patirpi pon labangso kadokave klemrap pen mane karyakarta do-an pen labangso a-program pachun dun nangji pu pen nelitum ta labangso program organize lo. Lasi labangso program along nelitum aphan kethan pon kadokave instructor do, lasi non abangke alangli instructor ahin pen nelitum labangso World Yoga Day aphuthak kosonsi kenangsot ma, mane non apor kopi important ma yoga abangke, laso aphuthak nelitum doctor Miss. World Music Day mate Mirdong Prakso Arni Karbi Cultural Society ahin pen katalonpo. Vosik achiklo niphai 21 arni World Music Day mate Mirdong Prakso Arni Hemphu Mukrang achetai KPH Taralangso Diphu along padoponlo. Bangso amei kepatirpipon lake Karbi Jutang Asong mate Karbi Cultural Society adap porphai 10 malom pen pangchengponlo. Lapen manpeng kedo aluhi sarpo Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang, Lumbajong MAC Mr. Johnny Timung lapen kaprek kaprek arpu kedo lapen Diphu rongsopi arat atum ta chetongdunsi mesen pen mei pajutponlo. Puthot arni kangsam porphai 5 pen Longbi Chidu achetai along music event padoponji pusi birta ripdunlong pusi birta nangpali. News report, Karbi Anglong News Channel. আপোনালোকে জানে world music day. এই world music ডেৰ কাৰ্যসূচী ৰাখি কাৰ্বি কালচাৰেল ছ'চাইটি কেন্দ্ৰীয় কমিটিয়ে আজি ছেটাৰডে আৰু ছানডে, শনিবাৰ আৰু দেওবাৰে তেওঁলোকে ইয়াত মিউজিক স্কুল খুলিব। গতিকে আজি সেই আনুষ্ঠানিকভাৱে মোক উদ্বোধন কৰিবৰ কাৰণে মাতা হৈছে। আজি মই উদ্বোধন কৰিলোঁ। আজিতো আপোনালোকে জানে, 1982 পেৰিছ, ফ্ৰান্সতে এইটো world music day এইটো আৰম্ভ কৰা হৈছে। আহি আহি এটা বিশ্ব 120, 120 কাণ্ট্ৰি এতিয়া সেইটো মানে আৰু সেইটো আজি ৱৰ্ল্ড মিউজিক ডেটো তেওঁলোকে চেলিব্ৰেট কৰে। ঠিক তেনেধৰণৰ আজিৰ দিনটো 2014ত 21st জুনতে ইণ্টাৰনেশ্যনেল যোগা ডে নৰেন্দ্ৰ মোদী ডাঙৰীয়াৰ নেতৃত্বতে সেইটো আৰম্ভ কৰা হৈছে। এতিয়া ইণ্টাৰনেশ্যনেল যোগা ডেও বিশ্ব ৰেকগনাইজ কৰা হৈছে, বিশ্ব দৰবাৰলৈ লৈ গৈছে। সেইটো নৰেন্দ্ৰ মোদী ডাঙৰীয়াৰ চেষ্টাৰ ফলত এইটো হ'ব সক্ষম হৈছে। Neli kematha ke neli ke lason adun baring kidun di Karbi ta nangnelo, Karbi nangnelo. Pini আজি World Music Day লগত সংগতি ৰাখি আমাৰ কাৰ্বি কালচাৰেল ছ'চাইটিৰ চেণ্ট্ৰেল কমিটিৰ, কাৰ্বি কালচাৰেল ছ'চাইটিৰ ফালৰ পৰা প্ৰথমবাৰৰ বাবে আমি সেই মিউজিক ৱৰ্ল্ড ডেটো আমি চেলিব্ৰেশ্যন এইটো আমি আমাৰ ফালৰ পৰাও মানে আৰম্ভ কৰিছোঁ এই বছৰৰ পৰা। আৰু আমি সকলোৱে জানো, মিউজিক বুলি ক'লে তাত কোনো তেনেকে বাউণ্ডেৰী নাই, নাথাকে, তাত সৰু ডাঙৰ নাথাকে। মিউজিকটো হৈছে আমাৰ মানৱ জাতিৰ কাৰণে বা আমাৰ মানুহৰ কাৰণে এটা মানে এৰিব নোৱাৰা এটা বস্তু। গতিকে আমি সেই মিউজিকটো আমি কেনেকে এই ৱৰ্ল্ড মিউজিক ডেৰ লগত সংগতি ৰাখি আমাৰ কাৰ্বি যিটো ট্ৰেডিশ্যনেল মিউজিক পৰা আৰম্ভ কৰি আমাৰ যি মডাৰ্ণ ছং বা ইনষ্ট্ৰুমেণ্ট আমি কেনেকে আমিও উন্নত মানে পৰ্যায়ত আমি ল'ব পাৰিম, সেইটো কাৰণে আমি সেই ৱৰ্ল্ড মিউজিক ডেৰ লগত আমি সংগতি ৰাখি আমি সেই পদক্ষেপটো লৈছোঁ। আৰু আশা কৰিছোঁ আমি অহা দিনবোৰতো আমি সকলো ইয়াত বন্ধু সংগঠন বা আমাৰ সকলো যিসকল যে মিউজিক প্ৰতি ভাল পোৱা ব্যক্তিসকলে সেই কাৰ্যসূচীত অংশগ্ৰহণ কৰিব বুলি আশা কৰিছোঁ। Pini abirta ke lapu-ansi kangton pon iklo, dome thakme.